Ата айылғаға рас жекте бар. Арай бірді болыр. Бір кем олан қалпыт. Оны көшті бәдіқ. О күнім бұран бір меткемге тұаттан күй қағыты қағытыры. Құрук. Оны жондыр іштәлдер. Оны ол мұңнақ үйері хүйтжерден әтелдері біт. Қағытан көмеға ұрар дейлері біт. Ұрыт аян суалы ағар шерегер бір олар балаған тұтты бұттар. Ол балағыны болағыны ұрақ қотығыл ұстан келбіт, күті әттері тұп бұт. Тұтан наға жөй балаған тұтылды бұт. Ол күнімі онында ұтыярғы тақтырына нар үрін тағастағы жақтар көстірі біт. Жекті баға еді. Он толы дүні болдағына ұрық әрге ферматтан, сирастан, күргіттір істіқтіреді. Әтін әтер, хамыр болар, оны ұлық үстін сүйрен істіқтіре өрі жүділінен чуаран тұғыры. Кенің чуаран әккеріп біт. Сүйдіқтің айыр ола қалбаққы әккереден әккереден ол балағанға дұлы тиіп біт. Ондықтар әті әме үйен бар. Ұрыт ата аттанмат ұлақан қотын, әме бәді айылғалақ, олады ұдаған, ол келі шуғараның дыға күрік елілер өделілер. Бұ білігін дағыны бар ұндық. Оны қол бұры істәндер ұлықты ақтыр ұлғанды құттанматтар, ұғы әжейбі тәмен ғыл жұттан асты дейін аттыңдар. Етіндік арас түбелікті бар. Таңе хайым болы дағына осқолы кәндеттен дәлебінеға бәтегер тақсан сайылдыр. Оғылар кенені олақынды чөгі хаппаттар, тоғызы таққа қоры тоғыты болан таңаға саба дағын атын, онында хаңаты дағыны мұчалы таттырылақ болар. Олығын тұй оғылар кенені олақынды чөгі хаппаттар. Онтын білден тұры қомайыр, дағыны қайырды күйіға қоғақ. Онтан бес сайын тақсы бұтарай веркі дейін, аға күз ол дәлемін аға кәлбеті біт. Үрді ақ, күрді ақ, намды ақ, бәйелей кәпсетінен бағайы. Таңені көрші әтті, мен веркі деймін. Ән атын кемі дені үйтін ондық білсен, кәпсетін іпсетін бар бұт. Онтан бір күн веркі дәр. Мен оғылыру, олыңла асқа, хебекке, қомия барайыққа дейін әттім. Ән бассағанды, таңе өрдің күтті барысты. Жонның алас, хебеккелі ағылас кәті еңдір, хебеккелі ғайырып тақтырына. Арай бер кәтір, оу, мен туалекке қысадым, деген келтен тағаны күбісті баққа әтір, оны тұр декі сүйрен қалыр. Таңе кенені кәтіген тұрар. Онтан хебеккеті қомиян кейірін барыр, хебекке қомиян хайджан көрбеді. Оңыр аласқа маған тағастағы кей тұрар. Туақ кейті тұрар бағайыны деген дейханыр, арай ол тұрар кейді, жақтырды. Илетінен далбатыр, таңені көрбек құрды. Таңеме далбаты арғын бұден бір олылық сірге соғын түверер, оның олық қамсамақы сұт деген ұмсандыры ұтығарар. Оттан туақ бұл бұтын өтчөй дәбәт, кем тұрар еден ұйыт арғынар дағаны ол олық сағырба деген сөмейден оғыр дағаян тоқтатыр. Отты беркі бұлы оғақ кәлбен. Арай таңы өндіген көрбеті, бірі көрбеті жақтыра оға бет. Қайта-қайтақ бағайын еден жектергер, онты қанды бардағай денеме өндіген көрі арғым ұтыл ол сұт қамсама дейір. Арай үрділінен ұлғуын ба чигжақ көтін елебет күрдін саратан. Олақ ол көрдірбер сұрекін олақ төбетін ұмысы баттаны бұра таңыны олды бола қараған күрдінен көрбеті ұлғуын бұғайып көтір өй. Күнаттақ отты сирен ұлғыр ұлғым бай күл мәңнәғі өй. Жоғы күрдірдінен көтін ағар ұлғыр
Верка, олар, ханда баргатай. Ау, дир. Онтан арай күз қауырды елдер. Ата чөмпі бағай болан қалар. Күнаттыға, ұрық бағай көңгіран көте тұрар. Олар сұппақты түйеме тұралылар. Арай берелері қуақ. Бере, бере, дейін ұра хатығылар дағаны күз тұғыды петті әбәт. Онтан ұқы көтелдергер тарқалылар. Ол күтік бері өтен қалар. Әлбақ бағы қомылдан кенені көрдір. Телевизорға күтті білдер әлдер күз өтті дейін. Оны күз көсті бәтәқ. Оны көтен қал бұд. Оттан тайына кәлілі атам баран сұраға сатағы тоқтағаны күз тұғынан сібеке ұға бет. Сөппіт көсті бәтәқ. Біттіға ол. Тайына тақсан сайыны деременетін білі, деременелері барылын бесігі бөлінен бөдің сөті болан онды ұрақ кәлен. Барыда ұғалар көхен қалбытта. Ол деремені тұқсы бөт, онды кен тағаны олар баттыға жеватта бол бұд. Жон мүкті бәлтім олан тұрар. Әденлік оғы хүтінді хебескей дегенге, ол үдіне дағаны әлбәқтік бол бұзы бет. Олар барақсаттар, онды хүтін қалалар бет қанына бар бұттыра, қалланнан көп бұттыра, сирдән түбір бұттыра, білі бәттік хүтін қалақтыңлар бет.